Nash. Disney'n troi, chwilio am Wild, Pool tu mewn. Gyflaf mae Cei Connah, groesiad yn ddim, a mae Josh Williams wedi rhoi'r tîm cartra ar y blaen. Mae'r groesiad yn berffaith i lwybr rhediad. Josh Williams sy'n rhwydo'i gol gyntaf o'r tymor. Bradley yn crymanu'r bêl, tara'r posten. Heibio'i Dave Jones, dylio'r golwr, di gwneud tipyn gwell a nath o. A mae di dyblu mantais Cei Connah. Bas dda i lwybr Jordan Davies gan Disney yn y cyffyrddiad yn y braidd yr idro. Mae'n cael ei faglu, mae'n gico'r smotyn. Ond y bas yna gan Disney'n holli'r amddiffyn. Davies yn amseru'r rediad yn berffaith. Yn cael ei faglu gan Dave Jones ar rwan yn y gyfle iddo fo. Jordan Davies a'i droed yn plannu'r bêl yn hawdd i'r chwith o'r golwr. Trydydd gol o'r noson i Cei Connah. Declan Poole yn torri mewn, heibio i Wallen bas wych i Josh Williams. Williams ar groesiad, ddyn ni'n ôl, teg at Declan Poole ar bediad wych gan Dave Jones. Oedd yn gweld llawer am hwnna. Wrth i ddod drwy glwstwr y chwaraewyr. Unwaith eto, chwarae Pennygamp gan Cei Connah. Firth, Letraws teg at Wild, fel giro gan Simpson. Mae'n disgyn i Josh Williams ar y foli. Ydy o'n methu o fanna. Josh Williams yn disgwyl yna, ddod lawr ar ei droed chwith ac yn plannu'r bêl i gefn yr hwyd. Lewis, Bradley yn ei faglu, mae Bradley wedi gweld un Cerdyn Melyn yn barod. Honna ydy'r ail Cerdyn Melyn, a fydd Bradley yn cael cawod cynnar yma heno. Mae wedi sgorio, a mae'n cael Cerdyn Coch gan y dyfarnwr. Franklin yn cael ei ryddhau gan Harrington, a Jack Kenny yn y cwrt Cosby. Ceisio wedi bei ar yn Simpson, Harry Franklin, ar ei droed Franklin. Un cyffyrddiad normod efallai, Dave Jones yn ei gollwng ni. Dalu ar yr ail gynnig. Franklin wan. Tu cefn i Walsh. Kenny yn y canol. Franklin mynd i hun efallai. Taro'r postyn. Braidd yn hunanol gan Harry Franklin. Dyna gos dwywaith wan i sgorio yn ebyn i gyn glwb.